Subscribe khaidi Edu Tips Kokborok channel no, tai bell notification no bo click khai narwkdi, omo hai job news video jotonse swkang mana bagwi. Khulumkha, takhuk tei bukhuk song, jotono no lamsogo chini channel Edu Tips Kokborogo. Takhuk tei bukhuk song, norok to saimano, chwng sal burung burung no norokni bagwi chakrini khobor ba job news tai student ni educational video rokno norokni bagwi twi phaio. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song, omo hai kheno chwng tini norokni bagwi kaisa chakrini khobor twi phaikha. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song, o chakri ongkhorwi phaikha Tripura ni online job fair ni through twi. Maneno o jaga chakri mela ba job fair ni through twi o chakri rok ongkhorwi phaikha. Takhuk tei bukhuk song, norok o chakri no khaina bagwi kunu jaga thangwi interview rok bo rina nangya, norok nogo aswk twtwi o oboni twi interview rok riwi mano. Aboni logi borok saka, Indian National Career Service ni under o State Model Career Center ni through twi o chakri rok ongkhorwi phaikha. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song, o chakri rokni twino chwng tini chini video o details o kok salainai. Phaidi khe takhuk tei bukhuk song, le karwi chwng tinini chini o video no chenglai sinai. Takhuk tei bukhuk song, o notification ongkhorwi phaikha Bengali bai. Tamoni bagwi hinkhe borokni official website ni through twi je notification ongkhorwi phaikha, omo bo kintu borok Bengali language bai no o notification no kari rikha. Hinkhe takhuk tei bukhuk song, chwng o jaga Bengali bai no ma porilainai, norok o jaga kunu problem tong hwnkhe ano comment box o comment khaidi, ang norokno amoni tei teibo kaham khe bujiri rwano. Aboni logi takhuk tei bukhuk song, chwng je chini video o chakrini khobor rok norokni bagwi twi phaio, o chakrini khobor rok kintu genuine chakrini khobor no twi phaio, haiphano chwngno baksa comment khaio je norok o chakrini khobor rok twi phaimani omo khe kubui da na chengra da, omo bo jagani rok hinwi norok comment khaio. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song, oboni logi chwng norokno notification ni PDF link bo riwi rio, tai official website ni link bo riwi rio video ni description tola o. Hwnkhe norok a link rogo thangwi bo, borokni official website o thangwi bo norok notification rokno check khai mano. Hwnkhe chwng norokni bagwi kunu o jaga false news rok twi phaiya, chwng jeta news twi phaio, omo genuine news no twi phaio, jeta officially website ni through twi ongkhorwi phaimani chakri rok, oborokni twino chwng norokni bagwi information rok twi phaio. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song, phaidi notification no chwng kisa pori nailainai. Notification o borok swijakha, ভারত সরকার national career service প্রকল্পের আওতায় রাজ্যের model career centre district employment exchange আগরতলার ব্যবস্থাপনায় আগামী 3 অক্টোবর থেকে 6 অক্টোবর 2020 ইং তারিখে সকাল 11টা থেকে বিকাল 5টা পর্যন্ত বেসরকারি ক্ষেত্রে চাকরির জন্য online job fair অনুষ্ঠিত হবে। Takhuk tei bukhuk song, borok sajakha Indian National Career Service ni under o State Model Career Center ni bisingo no District Employment Exchange Agartala ni through twi o jaga o interview wngna nai tongo, online interview. O online interview ni date borok riwi rikha 3 October ni simi 6 October jora, mane no October ni 3 tarik ni simi October ni 6 tarik ni bisingo o interview rok wngnai. Aboni pore borok somoi bo riwi rikha, somoi rikha borok phungni 11ta ni simi sarikni 5ta ni bisingo o interview rok wngnai. Aboni pore borok sajakha, norok jodi o job no apply khaina muchungkha hwnkhe borokni official website o kintu norok thangwi swkang norokni registration no ma khainai. Hwnkhe aboni bagwi borok sajakha, September ni 26 tarik ni simi October ni 2 tarik ni bisingo norok kintu online ni through twi borokni official website o thangwi registration ma khainai. Borokni official website ni address bo borok tola o riwi rikha, aboni twi ang norokno ulo sawano. Aboni pore borok o jaga o sajakha, bo bo organization ba bo bo besorkari songstha ni through twi o jaga chakri rok ongkhorwi phaikha, tai oboni job posting rok bo jaga tai post ni bumung rok tamo, kaibwswk vacancy ongkhorwi phaikha, boyos rok bwswk kok sajakha, masik beton ba monthly salary ni kok rok bo borok o jaga sajakha, hwnkhe chwng oborokno bo nainai lainai. Puilano borok je organization ni under o chakri najaknai, o organization ni bumung sajakha SBI Life Insurance Corporation Limited, branch wngkha Udaipur, Tripura. Oboni je job area ba posting area wngnai, omo bo Tripura ni Udaipur o no. Aboni pore borok post ni bumung swijakha Development Manager. Development Manager post ni under o duita vacancy ongkhorwi phaikha o jaga. Takhuk tei bukhuk song, SBI Life Insurance Corporation Limited ni under o je chakri ongkhorwi phaikha, omono khaina hwnkhe borok je boyos ni kok ba je qualification ni kok rok sajakha, omo wngkha qualification ni kok o borok sajakha, norok kintu o jaga o any graduate hwnkhe no o job no apply khai mano, aboni logi minimum 2 bosor ni experience tongna nangnai bank products rok no phalma jaga, tai insurance sector o kam khaiwi norok 2 bosorni experience tongkha hwnkhe norok o job no apply khai mano. Boyosni kogo borok sakha 26 year ni simi 40 years jora tei norok o job no apply khai mano. Aboni pore borok masik beton ba monthly salary ni kok sajakha 20,000 ni simi 40,000 jora tei norokno beton rijaknai. Aboni logi CPF tai medical facility ba medical benefits rokbo norokno rijaknai. Takhuk tei bukhuk song, SBI Life Insurance Corporation Limited ni under o no o jaga tei kaisa area o ongkhorwi phaikha chakri. O area wngkha Sipahijola district ni bagwi. Sipahijola district Tripura ni under o bo o jaga chakri najaknai. Hwnkhe Sipahijola district Tripura ni under o je chakri najaknai, o chakri ni post ni bumung wngkha Life Mitra ba insurance agent ni chakri najaknai. Oboni under o total 200 vacancy ongkhorwi phaikha, mane no huge vacancy o jaga ongkhorwi phaikha. Takhuk tei bukhuk song, norok muitu narwkdi, SBI Life Insurance Corporation Limited Branch Udaipur Tripura ni under o duita jaga ni bagwi o jaga chakri ongkhorwi phaikha. Kaisa wngkha Udaipur Tripura, tei kaisa wngkha Sipahijola district Tripura. Udaipur Tripura ni under o duita vacancy ongkhorwi phaikha, development manager post ni bagwi, tai Sipahijola district ni under o o jaga o 200 vacancy ongkhorwi phaikha Life Mitra ba insurance agent ni bagwi. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song, Sipahijola Tripura district ni under o je insurance agent ni bagwi 200 vacancy ongkhorwi phaikha, oboni bagwi borok qualification ni kok sajakha, norok sudu madhyamik pass hwnkhe no norok o job no apply khai mano. Logio boyos ni kok borok sajakha 25 theke 60 bosor. Aboni logi borok yango masik beton ba salary ni kogo sajakha commission o promotion er sujog. Mane no norokno commission bai promotion ni sujog bo rijaknai. Haiphano borok o jaga o beton bwswk manai, omoni kok borok kunu mention khai riyakho. Norok jephuru job manai, aphuru kintu norok borokni agencies ba borokni organization ni logi kok salai mano beton ni twi. Aboni pore next je organization ni through twi chakri ongkhorwi phaikha, omo wngkha Swiggy. Agartala ni Swiggy company ni through twi o jaga delivery executive ni post o total 150 vacancy ba 150 ta vacancy ni chakri ongkhorwi phaikha. Oboni bagwi borok je qualification ni kok sajakha, omo sajakha ostom ba madhyamik pass, mane no 8 pass tai madhyamik pass hwnkhe no norok o job no apply khai mano. Boyos ni kogo borok sajakha 18 bosor ni simi 45 bosor jora norok o job no apply khai mano. Tai beton ni kogo borok sajakha 8000 ni simi 12,000 jora twi norokno o chakri ni bagwi beton rijaknai. Aboni pore takhuk tei bukhuk song, tola o borok registration poddoti, mane no norok bahai khe online registration khainai, oboni twi borok o jaga sai rikha. Puilano borok sajakha NCS registration ba National Career Service registration, wngya khe ba Employment Access Card kintu norokni tongnano nangnai logi o. Aboni logi borok sajakha norokni jara Employment Access Card kwrwi ba swnamyakho, norok datino thangwi norokni gana ginini je Employment Access Card office tongmani, a jaga thangwi norok Employment Access Card no swnamwi mano. Aboni pore borok sajakha, norok je link o thangwi ba je official website o thangwi norokni online registration no form fill up khainai, omoni je official website wngkha rb.gy/qtypmt. O official website o thangwi norok online registration khai mano ba online form fill up khai mano. Takhuk tei bukhuk song, norok o website no kaham khe muitu narakdi, tai norok jephuru oboni twi search khainai, o website ni bumung no kaham khe norok type khai search khaidi, wngya khe norok o website no maya phano wngwi mano. Aboni pore borok sajakha, norok jephuru form fill up khaio, form fill up khai phuru norokni Aadhaar number, NCS ID, mane no National Career Service ni ID, tai NCS registration password, tai norokni active mobile number bo norok ma rinai jephuru norok form fill up khaio. Aboni pore borok sajakha, form fill up khai phuru norokni kunu osubida rok wngwi tongkha hwnkhe norok kintu borokni kaisa contact number borok oro riwi rikha, norok kintu o contact number o direct call khaiwi norokni osubida ba norokni problem ni twi borok bai kok salai mano. O mobile number wngkha 03812326582. O number o call khaiwi norok norokni problem rokno sai nai mano borokno. Wngya khe borok sakha, norok norokni area ni jekunu gana ginini employment exchange office o thangwi norok oboni twibo jogajog khai mano. Aboni pore takhuk tei bukhuk song, borok o jaga o je main kok sajakha omo wngkha norokni qualification rok tai norokni je nangmani document rok norok submission khaimani, omorok jodi norokni jotono thik thak tongkha hwnkhe, mane no kaham kwrwng tongkha hwnkhe, norokno phone khaiwi wngya khe ba call ni through twi, wngya khe ba Skype ni through twi norokno video call khaiwi norokno interview najaknai. Aboni bagwi borok date riwi rikha October ni 3 tarik ni simi October ni 6 tarik jora. phungni 11ta ni simi sarikni 5ta ni bisingo kintu norokno interview najagwi mano. Aboni pore borok sajakha, interview o jara selection wngnai borokno kintu olo o jagao personality test wngya khe ba walk in interview ni bagwi hwnjagwi phano mano. Aboni pore takhuk tei bukhuk song borok o jaga tei kaisa important kok sai rikha, abo wngkha norok jephuru je organization ni through twi chakri manai ba je organization ni through twi norokno selection khaijaknai, aphuru kintu norok borok logi norokni beton rokni kok kaham khe salai paidi. Aboni pore se norok chakri no join khaidi. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song ang norokno to already sai rikha, o chakri rok ongkhorwi phaikha Indian National Career Service ni through twi State Model Career Center ni under o, o jaga Agartala ni under o job fair ba chakri ni mela ni through twi o chakri rok no najakna nai tongo. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song norok jara o chakri ni bagwi interested tongo, norok apply khai mano. Apply khainani process rok ang norokno sai rikha, borokni kaisa website ri rikha oro. O website o thangwi norok swkang registration ma khainai, form fill up ma khainai. Aboni pore borok sajakha je norokni document rok thik thak tongkha hwnkhe norokno call khaiwi wngya khe ba Skype ni through twi video call khaiwi puila chikon mikon kaisa interview najaknai. Aboni pore norok ah jaga jodi selection wngkha hwnkhe norokno personality test ba walk in interview ni bagwi uhunjaknai. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song, norok jodi o notification no kaham khe pori naina muchungkha hwnkhe video ni description tola o o notification no manwi thanai. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song, tini ni bagwi aswkno, norok jodi chini channel o kwtal wngwi tongkhai chini channel no subscribe khaina di, omo hai teibo nangmani video rok bwskango mana bagwi. Takhuk tei bukhuk song, norok chini channel o kwtal wngwi tongkhai chini channel no subscribe khaina di. Malaiyano next video o omo hai teibo nangmani information ni video rokno tubui. Khulumkha jotono no, Jai Hind.